Present day. Present time. J'ai horreur du complexe, mais ce qui me rend fou, c'est la drogue, le sexe. Tous ces sujets tabous, faits de mots, de phrases, qui heurtent ton cerveau, tu ressens l'extase. Maintenant je lance l'assaut, qui fera de toi l'éternel fan d'MC Moda et Styler One. Mais si t'en veux encore, suffit de demander si tu cries très fort. Alors je reviendrai pour rapper tout ce que tu aimes. Amour et paix seront ton emblème. Je rappe, tu danses, le rythme est entraînant, mais capte le sens de ces mots percutants, car ils freinent une haine extrême qui gêne plusieurs centaines de personnes que tu aimes. Je t'offre le passeport, le ticket du style, tu me dis d'accord. Je continue tranquille, t'as la radio, les journaux, la télé, le ciné, mais tu préfères mes mots pour chercher à t'évader. J'enquête, inspecte, sur tous les mystères, les sexes suspects. J'en fais mon affaire, violence et crime. Je sens que tout m'agace, je lance les rimes pour saisir la place suprême et royale que possèdent les meilleurs, c'est tout à fait normal. Car je suis un leader vraiment puissant qui prend le temps d'être franc parce que j'ai du cran. Ok, yes, Moda. Oh oui, M-O-D-A, tu as du cran. Oui, même c'est en me plantant, mais je reprendrai car Mister Rico vient d'arriver. Yes. C'est celui qui aime improviser, il dit yes. Y'a pas de chance. Alors, c'est quand tu veux, Sarcelle, est-ce que tu aimes ce tempo? Oui. Yes. Alors donne. Ok, y'a pas de problème, Rico pour toi. Pour ton revers, je bloque le stress, car quand je rappe sur le tempo, je te dis c'est la kermesse. Eh bien oui, baby b-boy, je suis un scorpion, avec ici prototypique, c'est ma seule opinion. Je suis ton propulseur de rime traditionnel, R-I-C-O, le rappeur revenu de Sarcelle. Eh oui, je propulse, et c'est ma seule astuce. J'espère que tu comprends ma détonation, mon processus. Surtout prends le contact, et sois fidèle, je suis le procréateur des rimes étincelles. Eh oui, mec, je suis l'inspecteur des rimes, ébouriffant, terrifiant, mais pas anonyme. Mais avant d'arriver en haut du podium, il faudrait m'entraîner et manger du calcium. Car moi je m'incline bien si ça lance les tornades, et mes phrases éclatent par terre comme des grenades. Pourtant, il y en a quand même qui veulent me conquérir. Alors venez messieurs, mais vous allez gémir, confirmation, et ça c'est l'essentiel. Je suis venu pour toi, oui rappeur de Sarcelles. Et oui mec, je dévore, je pulvérise, et vous qui m'écoutez, je vous terrorise. Surtout ne pense pas que c'est de la routine, mais dis-le franchement, c'est les rimes. Ok d'accord, je règle mes accords, mais il n'y a pas de problème, comme tu le sais, je suis pas un croque-mort. Alors maintenant c'est sur ma voix, je te le dis, je viens délirer. A toi j'ai qui m'écoute, oh oui c'est dédicacé. Mais je dédicace pour Angela, la sœur de Moda, qui m'a dit oh oui pour elle, oh oui, oui de faire ça. Eh bien je suis prouvo panique, je suis le prouvo panique. Y'a pas de problème, oh oui je te dis une prouvo panique. Dic dic dic, pas de problème maintenant pour toi je délire. C'est sur ma voix, je te le dis, oh oui je transpire. Car il fait chaud, oh oui mais je pose quand même mes soupirs. A tous les gens qui m'écoutent, oh oui ils vont défaillir. Quand je prends le micro, pas de problème, je te le dis Rico, c'est un sacré phénomène. Il en m'a même pas de problème, je te dis, je continue. Comme tu le vois, personne sur le micro vient m'interrompre. Ça fait 1, 2, 3 et partout dans la ville. Oui, tout le monde te dira que tu es une grosse bille, mais en fonction de l'importance que tu auras, il faut que t'affirmes à tous ces gens que ce soit toi le roi. Oui, tu seras le nouveau prodige de Paris. Ta spontanée, il sera inscrit sur le DMC. Oh merde, mais je bafouille, j'ai pas la trouille. Je te le dis franchement, entre moi et toi, y'a pas de magouille. Car je suis Rico, je suis Rital, je mange des nouilles. Et comme tu le vois dans le micro, je suis pas une fripouille. Je te dis ça simplement pour que je me rattrape. Car quand je rappe, il n'y a jamais de halte. Je suis l'improvisateur des rimes endiablées, en majuscule bien sûr, ça faut pas t'affoler. Je ne suis pas une star, ça on verra plus tard. Mais pour l'instant je m'impose comme ça à rapper dans l'espoir. Et il n'y a pas d'échec, je ne rate jamais ma cible. Je suis supersonique, en part je suis terrible. Bien sûr moi le démon, sorti d'une galaxie, ou bien un gladiateur sur la ville de Paris. Mais maintenant il est temps que Lionel y rappe. Oh oui je te le dis Lionel, quand il rappe il t'épate. Car lui aussi je te le dis dans le micro et c'est improvisé. Je te le dis Lionel, pour toi il va y aller. Alors Lionel dis-moi, oui c'est t'es d'accord, oh, ok. Je suis d'accord pour improviser encore plus fort et faire monter le score jusqu'à l'aurore. Un autre rappeur est devant moi. Je et sais ce dit. Que tu veux t'exprimer sur Nova. NOBA sur le mondial, c'est bien normal, tous les rappeurs sont venus avec du cœur. J'improvise, je donne ma chaleur. Alors vas-y, 1, 2, 3. Ce rap n'est pas raciste. Je fais partie du clan MC. Il est dédicacé à tous les étalons noirs et tous les autres. Il commence par
Je suis à 100% étalon noir. Je rappe pour mon peuple et pour changer l'histoire. Réveillez-vous frère, il n'est pas trop tard. Tous ces cons agissent en criant victoire. On a de bons ingénieurs, des médecins et des têtes. Pourtant depuis tout ce temps nous n'avons connu que la défaite. Et sur nos pieds, ce n'est pas marqué bienvenue. C'est pour ça que dans votre programme il y aura un imprévu. Avec moi c'est dans pour temps, micro pour micro. Je suis un clan MC prêcheur du bonheur nouveau. Je suis un métronome, un peu astronome. Qui va que dans quelques temps les noirs donneront le maximum. Fini les humiliations, enfin la révolution. La vie sera une prison pour les soi-disant hommes bons. Ils crieront au désespoir, on rattrapera notre retard. Après tout c'est normal, on en a marre. Une femme est une femme, un homme est un homme. Maintenant tout a changé, il faut sortir le magnum. Trop de balles sur les noirs, pas assez sur les blancs. Ils croient contrôler l'histoire, ils croient contrôler le temps. Je dis non. Je dis non. Nova. Je dis non. Sarcelle. Je dis non. Car je suis à 100% étalon noir. Je rappe pour mon peuple et pour changer l'histoire. Réveillez-vous frère, il n'est pas trop tard. Tous ces cons agissent en criant victoire, nous sommes victimes de vos erreurs. Les accusés du crime du cœur abolis le temps des valeurs. C'est la fin d'un monde de terreur à l'aide. Le monde se n'a pas s'en en sortira vainqueur à volonté. Dans mon chargeur les balles d'amour deviennent fureur. Quelle horreur. Il est l'heure. Quelle horreur. Il est l'heure. Dynastie. Pour MC Dire qui n'est pas là, et pour tous les habitants du squat number 6, c'est-à-dire à 3 mois 1. Je continue ce rap pour dire que je suis un Black Boy, rebelle sur les bords, ma mise sur terre, déchanter tous les princes qu'on sort. Je m'adresse à vous, bande d'impertinents, pour qui chanter sans cesse que ce monde est blanc. Je suis prêt et préparé pour ne pas faire de pause rassistement, car je lutte pour une noble cause. C'est toi MC Dire, le nouveau Messi, messager renoi, le plus renoi de tous les MC. Attention, car ce n'aura, j'attaque, ça je fais merde. Ce n'est pas grave, fais une dédicace, il y a un autre mec qui veut rapper derrière toi car il n'y a pas que toi sur Nova. Attends, le monde, attends, tout le attends, monde avant s'exprimer, je ne m'attends pas, ne me coupe pas à la parole sinon je serais méchant mon gars. Oh, okay, excuse-moi refait, mais tout ce que je veux c'est me rattraper. David connaît, il est en train d'enchaîner, en improvisant il ne peut plus s'arrêter. Pour les mecs 2.1, il est en train de rapper, pour le bâtiment 4, il se met à délirer, oui. Lionel dit, je sais qu'aujourd'hui tu es de la partie. Y'a les mecs de Sarcelles qui sont là. Yes. Mais on pourra, moi, je ne suis pas le roi. Mais attention, je ne vais pas le lâcher. Car le micro, je l'ai et je vais délirer. Non, okay. C'était pas bon. Guerrou, est-ce que tu connais le mot guerrou? Pas ce mot-là. Après tout, tu t'en fous. Il y a Rico à côté de moi qui veut commencer à improviser, mon gars. Alors vas-y. Tu as bien raison de le dire, je suis sur Nova pour poser mes soupirs. Car je rappe, je flatte, oh oui, je mets des tartes à ceux qui n'ont pas compris que je suis Razorback. Je suis robuste, à l'acide, écoute ma mélancolie et sois basé sur un terme qui t'engloutit. Et il n'y a pas d'énigme, c'est toi que je désigne. Mais dis-le franchement, ton rap, j'ai du feeling. Ok, d'accord, je suis très sympathique, mais moi d'accord. Si tu me jettes des critiques, alors laisse break tag et fais la fête. Les mots de mon copain Joël, je suis pas bête, mais moi je l'aime bien, je le cherche, je le trouve pas Joël. Je sais que tu rappes et c'est très bien, alors continue, viens et sur nos balances ton refrain. D'accord Lionel, y a pas de problème. J-O-E-L, c'est le pinko à doudou. Ok d'accord, tu veux commencer à rapper sur le tempo de la cadence. On dirait que tu as fermé mon dieu, avance sur la pente, y'a pas de problème pour ça sur l'envers. Ok, commande. Ok, mais ne me coupe pas la parole s'il te plaît, je suis déjà poli de te recevoir. Et toi devant moi tu viens ici même me décevoir. Mais ça fait rien, je n'irai pas te chambrer sur l'envers. Il faut commencer, vas-y, L-O-N, Noël, dis c'est mon grand prénom. Rappelle-toi bien, je suis un rappeur et je suis ton béton. Donne ça. Ok. Tout d'abord je vais commencer à me présenter. Je suis Best to me be, you know what I'm saying. Je viens de Sarcelles et je vais cartonner sur un tempo mortel, cruel, dans toutes les décibels. Car quand je commence à rapper, je n'arrête pas d'enchaîner des raps qui vont t'exploser en pleine teuté. Alors tu mets ouf bien tes oreilles, car c'est Best to me be, j'ai à l'appareil. De Paris jusqu'à Costa Rica, je veux que tu entendes parler de moi. Car mes rimes sont des crimes et elles sont clandestines. Elles sont en légitime frime. Je suis pas un mainstream, ni Al Capone. Mais mon rap baisse le poids de Mike Tyson. Et quand je prends le matchphone, je me la donne comme personne. Well, et j'accélère mon style vénère comme l'enfer. Et bien puissant, je le tolère. N'est pas la haine, espèce de croque-mitaine. T'auras plus qu'à t'ouvrir les veines et te jeter dans la scène. Une fois, je t'aurai balancé mes rimes obscènes. R-I-C-O, donne le tempo, right? Attention, tu donnes peut-être le tempo, mais fais gaffe au mec qui va parler le nom de Rico. Yo! Ouais, ouais.
C'est trop de flatterie. Merci quand même. Pas de flatterie, okay. C'est la sincérité. Car je sais que tu sais improviser. Et ça me fait plaisir car je me sentais de plus en plus solitaire. Et maintenant je vois qu'il y a quelqu'un d'autre avec du savoir-faire qui peut le faire aussi comme moi. Alors ça me fait plaisir, okay. Je sais très bien que tu aimes faire ça. Alors c'est ton désir. Et si tu veux t'exprimer, toi qui viens le sincère, laisse-moi t'entendre dire de tes nouvelles. Parler de ta vie, de tes amis, de tes cousins, de tes cousines. Et de tous les mots que tu emmagasines. Donne yes, ça. I. Franchement bien improvisé. Ok. Je suis Stomy B. Coup de pression, compréhension, ouais. Affirmation. Je suis un spécimen, alors application. Cap dans le micro, j'aime pas me planter. Alors écoutez, reste dans ta fidélité. Un carnivore du rap, non c'est pas ce que je suis. Surtout ne parle pas de ça, sinon tu m'humilies. Juste un rêve prémonitoire ou un plaisir intense. Car toi tu sais que le rap ça a quand même une importance. Personne dans le keep rocking ne marchera sur le dos. C'est virilique comme boy, moi je fais pas de cadeaux. Et là, le vantarisme, ça cause le séisme. Alors ferme ta gueule et reste plutôt seul. Parce qu'il n'y a pas de b-boy qui sont meilleurs que les autres. Ou peut-être un meilleur style qui te brise les côtes. Toi tu écoutes, t'interceptes toutes ces paroles. Oui, écoute en boy car je suis ton idole. Dic dic dic, comme tu le vois, il n'y a pas de parasite. Conclusion, c'est que les ondes ne me mettent pas en faillite. Ce n'est pas un serment ou bien une confidence. Ok d'accord, t'as compris comme tu gênes une existence. Au pays des rimes, c'est comme ça qu'on m'appelle. C'est normal, je suis rappeur venu de Sarcelles. Et là, je me suis planté. Mais c'est pas grave, je vais me rattraper. Yo, okay. T'as bien raison de te rattraper, c'est ce que je dis aussi quand je commence à papouiller sur le micro. Ça m'arrive, ça fait rien. Ah, le micro, tu fais du bruit. Ah, ça fait rien. Entre nous, tu veux continuer encore? Ouais, donne ça, donne ça. On cherche pour crimer attentat. RCA, Bibo Gang, Gare Charcène. De Paris 18ème, on a la haine. Alors écoute ça, right? À toutes les personnes sensibilisées aux mots grossiers, ne pas écouter mon rap meurtrier, car il n'est en aucun cas accessible à toutes les personnes quasiment flexibles. Plutôt qu'une cible, ils tirent son sujet sur la vérité et mes mots ne sont pas dépourvus d'acier. Car j'avais déjà fait toutes les maisons de production. Une seule chance, un seul nom, c'est LM Production. Je déboule là-bas, une meuf accueillie avec une gueule à penser qu'on l'a fait. J'y balance mes rimes obscènes, y'a pas de problème. J'enregistre, je te mets sur le registre. J'attends un ou deux mois pour la réponse. Et je me dis qu'est-ce qu'est vous êtes grosse ma réponse. Alors pour calmer ma haine, j'allume ma chaîne. Et j'entends mes rimes obscènes qui font chauffer tes veines et qui font bouger ton corps sans pitié en accord avec les morts. Alors je boule là-bas, Julie, tu m'as pris pour qui? Un taux carré en transfert, 10 millions de dollars sur mon lard. Il est maintenant rempli de mon genre. Le rap, tu m'as volé des passes de top 50. Alors que moi, baby, je suis en bas de la pente. Elle me dit, regarde l'emblème, CNN veut dire contre les noirs. Je commence à la péter comme une poire. Elle appuie sur un bouton, des stocks ma descend du plafond. Il me déroule de haut en bas, de bas en haut. Il me chamboule de haut en bas, de bas en haut. Il me pêche dans le caniveau. Et me dit, reviens surtout pas. Sinon, on te brise à tous les os. Encore plus calmé, je débarque à l'entraînement. Je savate le sac de frappe, je vais bâtir comme une poupée chiffon. Et sur le ring, je me reçois à Nyon. Et le soir, en venant de la boxe, j'allume mon jukebox. Et j'entends mes rimes obscènes qui font balancer ton corps grâce à mon rapport. Et qui n'a pas tort. Alors, je dégaine ma haine, je charge mon arme, ma tête. Et ce jour-là, j'avais pas la flemme. Je vais hausser les haines et je vois Le Pen en train de faire qu'elle parlait de Tocma, tu m'avais pas ça. Je me dis, Mamma Mia, et je tire dans le tas. De part en part, le sang coule de ces gros-là. Et c'est pour ça que dans tous les états, je suis recherché pour crime et attentat. Right. Yo, mais vraiment, c'est trop, Rico va partir. Mais avant cela, il a encore quelque chose à dire. Une dernière petite improvisation sur Radio Nova, tu veux le faire, alors ne te gêne pas, Rico. Yo. Ok, d'accord, y'a pas de problème. Le tempo arrive. Ok, ok, ok. Je te disais que le tempo, oui, il arrive. Et comme tu le vois sur Nova, non, je fais pas d'esquive. Parce que Nova, c'est sympa. Pourquoi deux problèmes? Oh oui, mon gars, on est tous les mêmes. Zoulou, tu te dis, tu n'es qu'un ripou. Mais arrange tout, car tu es MC de cette ville. Oh oui, de Paris. Zoulou, c'est notre nom, c'est moi qui te le dis. Tu as embrouille. Oh oui, tu dépouilles. Et après, tu te demandes pourquoi pas tant de magouilles. Mais là, je me plante, mais c'est pas grave. Non. Car dans le micro, je ne suis pas une larve. Tu vois, je fais même délirer Lionel D. Yes. Ça prouve quand même que je suis MC, ouais. Je te le garantis, dans la ville de Paris, je délire à tous les gens qui m'écoutent, oui, maintenant je transpire, car il fait chaud sur Nova. Oh oui, crois-moi, je te dis la vérité et je suis MC pour toi. Je lance les mots, les tornades, les grenades. Je suis Rico, je rappe même aux flanades. Oh oui, je dis la vérité, c'est pas des conneries. Je suis Rico et je suis MC, je te le garantis. Maintenant que tu sais que je m'appelle Rico et j'improvise sur le tempo. Vas-y, à toi de prendre le micro, espèce de gros rigolo. Car je vois que tu m'écoutes et je ne fais pas de cadeaux. Et à Paris, quand il fait chaud, c'est moi le maître en solo. Mais n'oublie pas que dans ma peau, je serai toujours le plus chaud. Ok, nous m'oublie pas gars, parce que là je m'en vais, y'a d'autres rappeurs qui veulent rapper. T'as peut-être une petite dédicace à faire, ne te gêne pas. En italien, si tu pouvais. Oh, c'est trop demandé. Non mais c'est sono mondial. Ok, sono mondial, mais Lionel, je te dis, j'ai pas appris ce texte. C'est pas pour ça, c'est pas mon prétexte.
J'espère que tu me comprends. Car comme tu le vois sur Nova, je suis délirant. Je dis la vérité, je n'ai pas de blabla. Comme tu le vois, je suis Rico et je suis fier d'être le roi du rap. Oh, pardon Lionel, ce n'est pas vrai. Je sais que j'émerveille, je me plante. Je sais pas ce que je dis, Lionel. Non, ne t'inquiète pas, merde. Je reprends. Non, tu sais quoi, tu déconnes. Parce que sur ma tête, mon ami, il n'y a pas de couronne. Je suis un mec normal, je suis sans chichi. Alors mon ami, je te remercie, car je suis comme toi, je pense qu'on est tous les mêmes. Je suis pas un Golgoth, je ne sors pas de ma base. Non, moi je fais rap, je galope et je fais voir mes phases. Alors non, Lionel, je suis avec toi. Oh oui, on cartonne sur Nova. Bon, au revoir, à la prochaine fois. Salut Lionel, et bonjour à tous. Arrivederci. Spécial dédicace aussi pour la secte Abdoulaye. One, two, Stolibi est là. Ok, et maintenant j'appelle les rappeurs de Vitry. S'il vous plaît, Sulibi et Ronald, venez s'il vous plaît, ne faites pas exprès. Et toi en face de moi, laisse la place. Attends, termine. Non, il en faut pour tout le monde. Ne sois pas égoïste, car il y a beaucoup de noms sur la liste. Après je reprends le mic. Non. Fais une petite dédicace si tu veux. Ne fais pas cette tête là, mon vieux. Il y a énormément de rappeurs, tu sais. Je te dis ça franchement, je ne fais pas exprès. Sulibi, ne fais pas cette tête là. S'il te plaît, mon gars, dans Radio Nova, on dirait que tu es tout triste. Aurais-tu peur d'avoir ton nom sur le registre? Il y a un autre rappeur qui veut s'installer, qui veut beatboxer. Ok, alors assois-toi sur la chaise et mets-toi à l'aise. Et commence car je sens que tu es balèze. Mec, la cartonne. Entends ce son qui résonne. Je ne sais pas quel est son nom, mais quand il beatbox, il ne fait pas de pardon. Je sais qu'il va le dire, oui, tout à l'heure. Écoute un peu ça, écoute cette chaleur. Vas-y, cartonne. Yes, use it be, the little MC. Yo, je ne savais pas ça, je ne savais pas ça. Eh, vous m'aviez caché ça, les deux rappeurs de Vitry, vous m'aviez caché qu'il était avec vous. Et dites-moi les mecs, me prendriez-vous pour un fou? Allez, installez-vous. Installez-vous et n'ayez pas peur, car je connais votre grandeur. Il y a la ville de Sarcelles, il y a aujourd'hui la ville de Vitry sur scène. Dédicace à toutes les autres banlieues, tous prêts dans ce jeu. Je vois Sulibi qui s'énerve après Ronald. Et qu'est-ce que tu fais là? Qu'est-ce qu'on va faire? On prépare, ok d'accord, mais c'est cool. Après tu vas dire que je t'ai chambré, mon vieux. Arrête donc de paranoïer. Ça vient du cœur, mon ami Sulibi. Arrête, nous sommes entre amis. Assieds-toi s'il te plaît. Tu sais très bien que je ne t'ai jamais pris pour une putain. Je sais très bien que tu es un petit frère. Écoute un peu les mots car j'ai du savoir faire. Ne fais pas cette tête là s'il te plaît. Arrête, me dit-il. Mais je ne te prends pas pour un débile. Allons, arrête, c'est toi qui es paranoïaque. Alors, c'est quand tu veux, prends le micro. Sulibi, pousse donc le tempo. Le rap s'est fait avant tout pour s'amuser, pour délirer entre copains, ok d'accord. Alors vas-y, Sulibi, sans remords et sans rancune. Car je sais que quand tu rap, tu n'as pas de lacune. Ou Ronald veut commencer, peut-être ne te gêne pas. Vas-y, donne-lui le tempo sur Radio Nova. Ouais, Bilus, t'es prêt? Ouais. Tu trouves pas qu'il y a un petit problème d'argent là, ce temps-ci, non? Ah ouais, il y a un très gros problème là. L'argent, ils sont pas assez payés, les MC ils sont pas assez payés, tu trouves qu'on a assez payé, Lionel? Ah non, mais je crois que t'as ouvert un compte en banque de rime, il me semble. Ah ouais, c'est vrai aussi, j'ai ouvert un compte en banque. Alors écoute. J'ai ouvert un compte en banque. Un compte en banque de rimes. Rimes de longue durée. Et ça, je vous l'affirme. Oui, je frime. Car j'ai beaucoup d'estime pour les francs. Et non pas pour les centimes. Non. Jamais je ne mens. Je suis vraiment sincère. Et pourtant, tant d'argent me tombe dessus. Et je suis à l'affût de mes reçus. Sans cesse, la banque me fait des promesses. Elle me dit que des millions j'encaisse. Ré un jour,
dans les semaines qui courent, qui m'aideront à grandir à mon tour. J'ai ouvert un compte en banque, un compte en banque de rimes. Ouais, j'ai ouvert un compte en banque, un compte en banque de rimes. Yo, mais je vais te dire un truc. Écoute, yo. Dans le mouvement, depuis bien longtemps, je m'étends un peu partout sagement. Je veux de l'argent, est-ce que tu me comprends? En un mot, mon niveau mérite un paiement. Cash, car là je me fâche. Sache que je m'attache à la paix que j'arrache gratuitement. Stop, je veux de l'argent, du franc comptant, j'attends jusqu'à présent sur scène. Mes mots s'enchaînent, à en perdre haleine, je me déchaîne tout simplement pour vous gratuitement. Je ne perds le montant. Je veux de l'argent. Money, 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 money. Je veux de l'argent. Je veux de l'argent. Top là et suis le mouvement de ta main, tends les florins en souriant vers moi. Sans faire de blabla, je veux de l'argent, je veux de l'argent, crois-moi. Trop souvent, pour eux, pour des gens comme vous, j'ai perdu mon temps à faire des concerts en plein air. Je préfère me taire quand l'on me rémunère mal. Ça c'est bien normal, ça ne te permet pas de vivre avec 100 balles. Si tu n'as pas 1000 francs, laisse tomber, je veux de l'argent. Je veux de l'argent. On va tout de même leur dire qu'on est ok. Ah ouais, ok. Atomic is in the place. Ouais. Déjà, je voudrais faire, pour ce rap, une spéciale dédicace aux Atomic Breakers. À RLMC, à Lionel D, à Dynasty, à tous les mecs de Sarcelles, à Moda, à Aero, à Stomy B, à Luger, à tous les mecs qui sont là. Au New Generation MCs. Oh oui, bien sûr, j'allais, j'avais oublié. AGM, timide et sans complexe. Ouais, bien sûr. Au mouvement authentique. À Salia. Alors vous êtes prêts? Nostalgie et toute la bande au MIC. Ah oui, au MIC. Faut pas les oublier aussi. Bien sûr. Vas-y, donne ça. Attention, je saisis le micro, je prononce des mots en suivant le tempo. Vous êtes présents, vous m'écoutez attentivement. Je tonne, cartonne, sans faiblir un instant. Stop, je monte le son, j'ai de l'inspiration. Sully MC vous donne une démonstration. Oui, je continue comme ça, le danger est proche. Alors accroche-toi bien, suis le tempo qui passe dans tes oreilles. Si t'es croque du rock, alors je te raye. J'assure l'allure, tranquille à ma manière. Si tu n'aimes pas cet air, alors vaut mieux te taire. Je rappe cool. Cool. Je rappe cool. Je te dis ok, je suis l'ennemi public. Écoute ça boy, car je sème la panique. Un peu partout, je contrôle, j'attaque. À coup de rime, je rappe, je te traque. Little MC montera toujours plus haut. S'il y a le beat, l'ambiance est de micro. Voudrais-tu aller au pays des merveilles? Je suis un MC, il n'y en a pas de pareil. J'hypnotise, je brise, je ne raconte pas de bêtises. Monter dans le showbiz, oui, telle est ma devise. Tout ce que je te dis, attaque ton cerveau. Je te détruis, je te remets à zéro. Ok, je rappe cool, Sully MC, oui tel est ton nom. Tu pris le mic pour faire un carton, ton style te séduit, tu frémis et tu me suis. Mon rap te débloque, te choque, alors crie ennemi, public, MC. Je suis une vraie menace, et les chemins que je prendrai n'auront jamais d'impasse. Je roulerai en Porsche, en Porsche ou bien en Mercedes. Une Ferrari, une Rolls, histoire d'attirer la presse. Les gens se bousculeront à l'entrée de mes concerts. Je donnerai le maximum pour les satisfaire. Désespéré, fatigué, je guéris entièrement, avalé deux ou trois rimes. Je suis un vrai médicament, je rappe cool. Yo, yo, cool. Cool. Cool MC. Je rappe cool. Hey Lionel D. Yo. Non attends. Pour toi tout ça est clair et net, non? Clair et net. Ce rap se veut clair et net. Si tu n'as rien d'autre à faire, mets-toi ça dans la tête. Cool. Ce tempo te défoule, t'enroule. Ok, j'ai une petite, un petit truc à dire. Samedi 7 juillet, il y a une partie Zoulou à Roissy. En quoi? Peut-être veux-tu le dire par toi-même, toi qui m'as donné ce message, car je ne comprends pas ton écriture. Alors il faudrait que tu reviennes me dire ça, s'il te plaît. En attendant, vas-y, Luger. Une spéciale partie Zoulou le samedi 7 juillet, à Roissy-en-Brie, comme DJ Dynasty, invité Lionel D, AGM, Little MC avec Ronald, organisé par Luger de Perfect Line, et le Full Force de Torcy. Spéciale dédicace à tous les mecs de Vitry. Vitry, 7 juillet, s'il vous plaît, 7 juillet, installe-toi, installe-toi. Yo, Yuzi. Ça
fait contact. De nouveau pour moi, RLMC reprend de suite à la fois. L'idole des big girls, le plus redouté. T'écoutes mes rimes et tu es subjugué. Les MC à Paris s'imposent. Affirmatif, tu kiffes car RL cause au micro. Ce qu'il dit n'est pas faux. Faut assurer avec les jeux de mots. Moqueur, sucker, frimeur et tout le reste. Prenez garde, ou car d'un seul geste, le rap prendra une place dans votre vie. Que vous soyez à Miami ou bien à Paris, oui. J'aime le micro, en un mot, tout ce qui donne sur le tempo, celui. Oui, ici, ah oui. Écoute, ce que je te propose, histoire de mettre la dose sans faire de pause, car sur ce beat à la suite, je t'impose un style qui implose, cool. Je rappe foot pour toi, vas-y, monte le volume et écoute-moi attentivement. Je ne perds pas mon temps, je désire te faire frémir à l'instant. Vas-y Lionel, dis, improvise. Yo, je sais que tu peux. Avec un beatboxer pareil, je ne peux que faire des merveilles. Car ce gars-là est incroyable. Je ne rêve pas, non, ce n'est pas le diable. Il viendrait plutôt du paradis. Oui, je te le dis, je le redis, du paradis. Oui, je ne savais pas ça, Little MC. Pourquoi ne m'avais-tu pas dit ça? Tu voulais. Tu veux que je te dise, je suis sûr que tu voulais me faire une surprise, oui. C'est le meilleur beatboxer que j'ai jamais rencontré. Et je le dis franchement avec sincérité, ce n'est pas parce qu'il vient de la ville de Vitry-sur-Seine. Je commence à improviser, à perdre la même. Vas-y, donne ça. Et le type de dynastie avait préparé quelque chose sur une bande. Et je me demande s'il va le passer ou non ou pas. Tu me réponds et tu me dis oui. Alors mon vieux, je dis pas de conneries. Tu verras le rapide à commencer à faire chez lui. Je te le dis, c'est pas n'importe quoi, c'est sans hypocrisie. Juste histoire de remettre les choses en place. Car quelque chose me lasse, me glace. Et quand je rappe, je suis tenace, je frappe. Alors attention, il n'y a pas d'arnaque. Et dis-moi celui qui faut recommencer sur le tempo. Et dis-moi celui qui faut peut-être recommencer. Sulibi, et dis-moi Sulibi. Sulibi, mais dis-moi Sulibi. Un autre rappeur. Ah, je t'ai déjà vu tout à l'heure. Tu es black as back. Black as back. Vas-y, dis-moi, parle-moi un peu du peuple dont tu es amoureux. Attends. Parle-moi un peu du peuple dont tu es amoureux et qui est au fond de tes racines. Pour monter tout en haut de la cime, tu vois ce que je veux dire, Martinique, ouais. Guadeloupéen ou Africain. On est tous les mêmes. La même réponse est 1. Yo, attends, ah, sur ma droite, présente-toi, c'est quoi ton nom? Moi c'est Ike. Ok, tu as quelque chose à dire au Mike, Ike? Bah non, je suis une dédicace au mec de Sani, au mec de Paris, Pac, Bobby, c'est tout quoi. Eh ben c'est très sympa. Little MC. Sympa. Attention, ne tapez pas trop sur la table, ça résonne. Vas-y, donne le son. Bon moi, je me présente tout seul, M.Witty, le maître du rythme dévastateur pour vous. Ce rap a été composé pour être dur et efficace. Non, je me la raconte pas. Il commence par... Je suis celui qui laisse des séquelles. Sur les regards, il y a des rappeurs artificiels. Mes victimes, je laisse en face dans ma mémoire, je les classe. Éternellement, je les laisse dans la mélasse. Sur mon passage, de deux carcasses ont eu la poisse. Car je suis super entraîné, hélas. Mon talent, je le soutiens à partir de ma base. Le quartier génératif, le générateur de mes phases. Tellement je raconte, dit, hey, il te manque une case. Tu veux que je te déchire? Non, pas. Alors écrase. De vous sommer de pied à la parole, je te casse. J'assure en as. Mes paroles ne sont pas nazes. Le rime de ma part, c'est comme la mort qui te rase. Mets un coup de tête ou un coup de patogane. Alors écrase. Écrase. Mon voix n'est pas mauvaise et encore moins d'occasion. Ce n'est qu'une fois peu vert, déborder le vase. Quand tu parles, émane une traînée de crasse. Mes narines subissent la plus forte des angoisses. À l'odeur, tu m'as battu au style négatif. Toi-même, tu es convaincu, alors kiffe. Depuis tout jeune, quand je rappelle, j'étais en extase. Déjà à l'école, j'en écrivais sur des ardoises. La subtilité du langage était exigée dans ces domaines d'action et de créativité. Dans la seconde, on t'y réservait ta place. Une menace. Tu traves ton angoisse dans l'espace, tu crois et épars. Les espoirs dévorent, c'est l'orateur manipulateur. Elle vous dit le sensage pour être celui qui laisse des séquelles. Sur les regards, il y a les rappeurs artificiels. Il faut être fort à un. Yo, c'est pas grave, j'en profite pour faire une petite dédicace à Sébastien et Frédéric de la ville de Vitry-sur-Seine. Car je sais qu'ils écoutent l'émission, ok d'accord. Pour être celui qui laisse des séquelles, sur les regards, il y a les rappeurs artificiels. Il faut être intelligent, avoir du talent, pas méchant, ni méfiant. Sous tout souvenir aux gens, pas obligatoire d'adhérer à un groupe ou un clan. Être dans le mouvement, c'est déjà excellent. Sur nos pas, je vais me montrer. Non, je ne vais pas de Vitry, je suis en train de rapper. La vie de Conné, en train de délirer. Le micro, je ne veux pas le lâcher. Ike, tu es à côté de moi, mais on pourra moi, je ne suis pas le roi. Alors, lâche ton son, car je sais que t'es un rappeur qui a de l'ambition. Je m'appelle Ike, je
suis du clan MC, je donne mon talent sans sourcil et sans répit. Contrôle le mal, la corruption à travers mes mots. Et j'aimerais que tous les hommes soient égaux. Le rap est un engrenage qui m'a entraîné à dire les choses en face dans le style rimé. C'est un tigre dans ma vie qui a fait tac. C'est un fatif et un déclic qui fout des claques à tous ceux qui sont contre moi et contre les miens. Souffrir, souffrir sera leur destin. Le clan MC est le symbole de la liberté. Pour nous les rappeurs et plus d'une qui s'est éternisé. Si notre biographie donne, et si nous on vous étonne, contre quelque chose il va falloir que tu te cramponnes. Et si l'envie de tenaille, de rapper style racaille, tu ne verras jamais la fin de tes failles. C'est pas que ce style plus live, mais il te faudra un bail pour arriver à ne plus manger la paille. Le clan MC, le TCM, c'est nous. Nous vous avons donné un avant-goût des rap futurs qui vont vous travailler de telle manière que vous ne pourrez plus oublier. Je n'avais que 15 ans, j'étais déjà initié. Dans un mouvement, tout neuf qui venait juste d'arriver. Il ne m'a pas fallu longtemps pour m'inculquer l'art et la manière de rapper. J'ai rodé mon cerveau avec des mélodies. En ce moment-là, on m'a appelé M.R.D. Je n'étais pas encore à mon top niveau. J'apprenais juste à réfléchir et à manier les mots. Aujourd'hui, j'ai changé, je suis devenu efficace. Mais l'air sans l'honneur et la fierté de ma race. Le couteau de la musique m'a fait une lésion. Et pour toute ma vie, j'aurai cette infection. Je ne dis pas que mon genre est sidéral, mais que mes paroles sont claires, sont radicales. Et si tu vois les trois lettres de la progression, tu sauras que M.R.D. représente mon nom. Je ne suis pas le prêcheur du mensonge. D'ailleurs, à ce sujet, il y a longtemps que j'ai passé les ponts.